Baengh orn kuv mienh muoz yiem gormx naaiv lungh ndiev. Hello mienh muoz aac, yiem longx nyei fai oc? Laengz zingh camv guangc jienv ziangh hoc bieqc daaih mangc naaiv video oc. Yie tov ndau wuov zorqv dienv ziangh hoc daaih gorngv deix waac an jienv norm video oc. Yie daaih yie oix tov laengz zingh taux Kaeqv Mbuo i hmuangv oc. Laengz zingh oc. Kaeqv aac, Kaeqv Mbuo i hmuangv ndau wuov mv mangc faix ndau wuov heuc yie mbuo korng laan mbaengx daaih baaux nzung hoc Kaeqv nyei ndau wuov cing-jaa. Liuz yie aengx lengc jeiv nyei laengz zingh Kaeqv ndau wuov bun Kaeqv nyei ndau wuov permission yie video daaih faaux naaiv YouTube oc. Liuz nyeic daaih yie oix laengz zingh taux mbuo kuv Iu-Mienh fingx kuv hnamv ziex dauh yiem naaiv ndau wuov bun wuov อนุญาต yie mbuo, bun permission yie mbuo mingh caux mienh muoz gorngv waac buangh doic nanv buoz, mingh taux haaix norm dieh yaac buatc mienh muoz hnamv yie mbuo nyei. Laengz zingh camv hoc mienh muoz aac. Ndau wuov mbuo gengh lauh haic aqv, mv duqv hnangv nor duqv buangh doic nanv buoz. Benx zuqc norm wuon-baengc naaic torngv zuqc mbuo. Wuov zanc wuov mingh taux haaix ndau zuqc dangh jienv maeqv kouv gorx liuz yaac mv duqv daaih hnangv nor baaux nzung daaih buangh doic naaiv ngaanh aqv. Ih hnoi duqv daaih ndau wuov buangh taux mbuo nziaauc doic muoz-doic ziex bung ziex louc daaih gapv doic naaiv gengh a'hneiv gorx, mbuo yaac mv zuqc dangh mask, mbuo yaac mingh buangh doic nanv buoz duqv aqv. Mienh muoz aac, gengh haiz longx hnyouv gorx oc. Liuz jiex daaih สุดท้าย naaiv, mienh muoz aac, naaiv yiem zuqc mienh camv dorngx daaih ndau wuov yaac haih mingh duqv taux norm-norm dorngx ndau wuov tov mienh muoz nyei permission fai อนุญาต ndau wuov aamx fangx orqc. Liuz mangc gaax haaix dauh ndau wuov yie mbuo mv duqv tov อนุญาต aamx mienh muoz nyei fangx daaih dapv faaux naaiv YouTube wuov, hnangv gorngv mienh muoz mbuo buatc liuz mv ei duqv nor mbuox yie mbuo oc. Yie mbuo zorqv norm video njiec oc. Tov zuiz camv wuov mienh muoz aac. Yie naaiv mingh mangc video duqv oc mienh muoz aac. Tov zuiz gorngv duqv waac ndaauv gorx. Mbuo mv gaengh bieqc YouTube saah? Mv gaengh bieqc YouTube saah? Ok. Ok, muoz doic, Kaeqv mbuo nyei wedding naaiv deix daaih ziepc nzueic zuov gaengh. Sammy girlfriend your wedding daaih. Samantha, Samantha, your daughter. And this one is Anai. Anai. Oh, Anai Guoqv Nyaam. Wait, you look so different. I know, my hair. Mv dauh haaix nyungc nyaam? Mv dauh haaix nyungc nyaam? Mv dauh naaiv qiex jaax maah. Ok oc. Ih hnoi wuov fangx dorc zipv wuov Kaeqv Nyaam. Yie gorngv mbuox ninh, yie longc mangc ziux mangc jienv mbuo nyei YouTube ziux jienv ติดตาม mbuo, mv baac yie mv haih sung buoz-ndoqv nyei, mv baac yie laengz zingh jienv. Sung buoz-ndoqv ndaauv duqv lorqc, buoz-ndoqv nyei mv haih sung. Mv baac ninh mbuo laengz zingh ninh mbuo hiuv duqv mbuo mv haih mbuo daaih mangc ติดตาม. Laengz zingh zoux oc. Naaiv daaih hiuv duqv bieqc YouTube lorqc. Buatc mbuo ตลก nyei. ตลก nyei. Mbuo mangc mbuo gorngv gorqv biauc gorqv nyei wuov, yie mangc. Ok. Yie gorngv yie haih gorngv ninh gorngv mbuox mbuo naaic mbuo haiz baeqc ciqv yaac duqv, baeqc ciqv, korqv biauc. Korqv biauc. Ok. Aniv mbuo gorngv haaix nyungc nyei haaix nyungc naaiv? Ok, ih hnoi naaiv mbuo Janx nyei เดือน 3 วันที่ 26 2022 วันเสาร์ orqc, mbuo mienh nyei mbuo 2 hlaax 24, 2 hnyangx. 2 hnyangx. 2 hnyangx, 2 hlaax 24. Ok. Ih zanc naaiv mbuo fangx dorc yie zuqc mbuo heuc mbuo Leiz family oc, ninh nyei m'jangc dorn mbuo Zeux Yunh Bueix oc. Ih hnoi nyei dorn dorh hlo dauh mbuo longc auv zoux cin-biaa. Ok, naaic dorh hlo. Laaix duqv dorh lai naaic. Ok, mingh daaih. Ok, mingh daaih meih. O, Saan, o, ih hnoi duqv lamh mbong Saan nyei wedding loh. Saan nyei sieqv dorn doqc dauh. Yie dapv zunv naaiv duqv ok aqv. Thank you. Yie bun daaih nqaang maaih buov kaav. Ok aqv, congratulations. Kaav mbuo oc. Wuov bun permission yie mbuo aqv, mbuo nyei wedding. Kaav yie nyaam ninh mv baac daaih go hoc. Daaih go aqv. Laengz zingh longc hnyouv duqv buangh oc. Daaih se bui nzueic niaa. Deix nyaam. Fai jienv, gorngv hnyouv fai? Ok. Ih zanc naaiv meih sen nziex nyei nyaam heuc Feix Orn nor, siec mbuox. Yiem Oroville daaih. Yiem Oroville. Yie mbuo nyei ga'nyaam. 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 Yie mbuo daaih maaih nduqc dauh nyaam hnangv. Daaih naaiv nyungc daaih naaiv heuc nyungc. Naaiv cuotv zuangx oc. Mbuo oix mienh haaix deix dorc wuov? Mv jaa naaic siec mbuox niaa. Yie mbuox heuc wuov Bungx Naaic Zoih, yie yiem Janx-Taiv deic-bung. O, Janx-Taiv mienh. Haaix Janx-Taiv mienh mv baac wuov zanc yie maaih mbatv nyei daaih naaiv deic-bung, hiuv nyei mbuox mingh. Wuov mbuox mingh mbuo haih gorngv mouz naaic, gorngv maaih nyei mienh muoz. Yie haiz buatc mbuox mingh yie daaih deix zaang mangc. Laengz zingh oc. Nyungc daaih dorc naaiv heuc nyungc? Yie heuc Kaeqv, Kaeqv-Fin. Yie ndiev Australia fai? Yie yiem, yie wuov zanc yie njiec daaih yiem Australia, mv baac yie faaux naaiv Sacramento yiem ga'en biaux faaux Oroville. Lorz hnyouv, lorz hnyouv. Biaux faaux Oroville. Laengz zingh oc. Laengz zingh. Laengz zingh, maaih ziangh hoc duqv daaih buangh mbuo caux mbuo se bieqc mbuo nyei, Ih hnoi caux jienv mbuo bieqc YouTube, ih hnoi ganh bieqc laauc njang hnoi. Ganh bieqc laauc mv duqv caux bieqc mbuo. La'haaix mv buatc aqv. Mienh muoz-doic aac, wuov mienh muoz-doic haiz ninh nzung yie fungx faaux YouTube duqv naaiv oc. Naaiv yie mbuo nyei dangc zoih siouc gorx yiem Stockton wuov dongh dauh. Naaiv nyei muoc, wuov, yie mbuo dangc cien muoz-doic. Nyaam dongh dauh oc. Dauh naaiv daaih yie zuqc mbuox meih lorqc, meih hiuv nyei. Hiuv, subscribe oc. 加油, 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 longx saah? Longx nyei, subscribe longx nyei saah? Longx nyei, longx nyei. Hnyouv duqv buangh. Ih zanc daaih naaiv yie mbuo nyei ninh mbuo jaa-nziex. Jaa-nziex? Jaa-nziex maaih daaih duqv go hoc. ยินดีต้อนรับ oc. Haaix dauh nziex maaih daaih duqv go gau. Buatc dauh haaix nyungc hoc hnyouv. Nyaam naaiv. Lauh haic mv buangh aqv, duqv i buo hnyangx aqv, ih zanc daaih buangh. Mv buatc ninh ih hnoi duqv buangh, a'hneiv longx hnyouv haic loh. Duqv buangh. Longx aac. Longx saah? Lauh haic mv buatc nyei. Lauh deix yiem mingh mbuo ndeic liuz hnangv liuz miev liuz mv buatc aqv. Maiv niaa, longx saah maiv naaic. Mv douc zoux deix hnyouv ndeic aqv. Hnamv deix miev lorqc haaix lorqc, lauh ga'biouv lorqc. Ging gouv zuangx gorngv nzengc. Lauh ga'biouv lorqc. Lauh ga'biouv. Maaih joux mingh gaeqv nyanc lorqc. 10 hnoi liuz nor gaeqv duqv nyanc lorqc. Lauh haic mv buatc doic. Mv buatc doic, wuov buatc dauh, dauh buatc doic. Yiem go haic naaiv, longx hnyouv duqv buangh. Longx saah? O, nzueic haic naaiv. Haiz 朋友 aac, longx saah? Hello, hello, hello. Hello. Gorngv deix hnyouv fai? Maaih hnyouv gorngv daaih meih. Ziux yie, ziux yie nzueic deix duqv. Daaih nzueic naaiv meih naaic. Ziangh duqv ndongc naaic ziux. Longx gorngv mbuo ninh maaih deix. Buatc yie yaac daaih mv nangc, mv nangc lunx naaiv meih zorc lunx. Mbuo fih hnangv lorqc, daaih hnyangx jeiv daaih biaux. Hello, gorngv la'hmz mv baac yie longx nyei saah? Yiem nyei, laengz zingh camv gorngv wuov ih norm hnoi mbuo duqv daaih naaiv, ndau wuov yunh gueix jiex. oc. I hmuangv, wuov ninh mbuo duqv maaih ziangh hoc longx daaih ninh mbuo tengx ninh dorn kaeqv oc, ninh muangx ninh zoux cing-jaa. Ih zanc ninh mbuo naaiv yiem naaiv Latv California oc, yiem naaiv Sacramento oc. Mbuo laengz zingh camv mbuo duqv buangh mbuo muoz-doic aqv. Hello. Domh mienh oc. Domh mienh longx haic, buatc hmien njang naaiv douc aqv. O, yaac longx hnyouv duqv haiz. O, yaac longx saah. Longx nyei. Laengz zingh duqv buangh mauv yinh. Mienh ni, longx nyei saah. Hello, mbuo yaac longx saah. Nanv daaih zaux daaih mbuo. Longx saah. Meih nqemh zaaih yaac maaih dauh YouTube aqv? Ok, laengz zingh camv. ສາວ ສະບາຍດີ ນານແລ້ວໄມ່ເຫັນ ໂອ້ ອັນນັ້ນ ໄວເດຍ Hello, longx saah. Longx nyei. ขอแสดงความเสียใจนะ เจ๊ อยากมาอยากได้ดีนะ สู้ๆ นะ Yie buatc daaih dauh 朋友 nyei hnoi buatc zuqc เชียงใหม่ wuov, เชียงใหม่ wuov. Ninh gorngv mbuox ninh, ninh mv buatc jiex yie buangh liuz naaiv buangh waac hnangv naaic. Lorh buangh naaic taux เดือน 3 เดือน 4 mingh saah? วันที่ 3 fai ninh mbuo gorngv jiex haiz ninh mbuo koi yie. Mv baac hitv deix taux naaic mangc gaax. Mienh naaic duqv buangh 朋友 buangh nyei oc. Longx hnyouv, longx hnyouv buangh. Longx saah. Longx. Daaih mienh muoz. Daaih gorx. Naaiv daaih buoz. Laengz zingh, laengz zingh. Ih muoz. Ih muoz. O, hnangv naaic. Yie zuqc heuc youz. Jaan Jien. Jaan Jien dorh dauh mbuo, Jaan Jien aac. Naaiv yie mbuo kaeqv dorc hnangv gorx jaan. Laengz zingh norm coc yie tov mbuo zuangx mienh muoz yietc zungv zueiz dingc oc. Tov mbuo mienh muoz yietc zungv zueiz dingc. Yie dongh wuov, laengz zingh tov zipv dangh naaiv siang-laangh siang-mbuangz oc. Okay, you guys ready? Okay, tov mbuo mienh muoz yietc zungv Ziouv gorngv, tov mbuo mienh muoz eix duqv caux naaiv siang-laangh siang-mbuangz norm coc naaiv ninh mbuo se mv gaengh yietc. Mangc gaax ih hnoi yie daaih gauh buangh haaix dauh maaih ziex duqv nyei. Hello, gorx aac, la'hmz buatc gorx aqv, longx nyei saah? Longx nyei. Ih hnoi duqv buangh naaiv a'zaaih mbuo, mbuo i hmuangv yietc zungv daaih naaiv yinh. I hmuangv daaih naaiv yungh gueix ninh zipv mbuangz. Ih hnoi kuv ziangh hoc duqv buangh mienh muoz doic mbuo. Yie mbuo duqv naaiv 3 hnyangx jiex daaih naaiv mv haih maaih ziangh hoc duqv gapv doic aqv. Ih hnoi naaiv kuv wuonc qiex duqv daaih buangh doic yiem norm yinh, duqv buangh ziex bung gorx-youz, duqv buangh naaiv a'zaaih mbuo longx hnyouv camv oc. Longx hnyouv, longx hnyouv duqv buangh doic oc. Nyei dorc niaa, la'hmz buatc longx nyei saah? Laengz zingh oc, dorc duqv buangh. Ih hnoi daaih naaiv zuqc jaax yinh lauh haic lorqc, COVID daaih mv haih mingh buangh mienh muoz doic. Ih hnoi longx hnyouv camv. Longx hnyouv duqv buangh. Dauh niaa, dauh nyungc. สบาย ดี ลูกพี่ สบายดี สบายดี Gauh nziex ni, la'hmz buatc longx saah? Hello, dorh la'hmz buatc longx saah? Dorh yiem Richmond oc. Longx yiem duqv baav dorh. สบายดี ลูกพี่ สบายดี เหมือนเดิมใช่ไหม เหมือนเดิม ช่วยกันเดิม ไม่มีการเมา Daaih naaiv เหมือนเดิม oc. Hello, naaiv daaih naaiv. 朋友, longx saah 朋友 aac? 朋友 ni longx saah? Longx nyei lorqc, daaih hopv duqv diuv naaiv daaih zuqc longx nyei nor. Ih hnoi naaiv kuv hnoi aac, longx nyei lorqc. Duqv hopv diuv longx haaix louh naaiv. Hopv mi'aqv nyei. Ok. Ih hnoi yie mbuo daaih naaiv cing-jaa yinh daaih buangh gaax ninh mbuo mienh muoz doic ziex gaax duqv daaih dauh. Ih zanc naaiv nyei cousin hitv jiex sie nor daaih, yie mbuo nyei se wuov zanc ninh mbuo fu'jueiv juangc jauv comment nyei. Ih zanc naaiv Sou zaux jienv mienh nzueic haic naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh ziux oc. Laengz zingh. Laengz nyei, gorx dauh, dauh gorx dauh gaax, dorh gorx loh. Gorx niaa, dauh gorx. Zien gorx. Zien jiux dauh loh, mv dauh. Naaiv nyei zien dorc. Zien dorc. Naaiv maaih nyei zien liuz. Mbuo zuqc yiem gorx cuotv mingh. Yiem zuqc Portland mingh. Yie gauh lorz liuz njiec mbuo dauh liuz cingx daaih taux dauh. Mbuo nor, mbuo nor dongh waac. Yie funx daaih mbuo naaic, caux mbuo benx zuqc ninh mbuo doic nor, ninh mbuo taux mbuo doic aqv. Laaix mbuo doic aqv. Benx zuqc gorngv, yie longx gorngv, mv baac yie mv caux mbuo gorngv. Yie Portland lorqc, yie naaic yie da'nyeic wuov Laauh daaih. Meih heuc yie zoux, ninh naaiv benx zuqc gorngv benx bun yie mbuo nor mbuo corc youz oc. Mbuo nor yie mbuo heuc nyaam nyei. Mv zeiz, zoux cing nyei die naaic caux nyei gux i muoz. Ninh mbuo mv bun nor, ninh mbuo domh mienh bun zanc wuov nor, ninh mbuo corc ei wuov mbuo bienh bung nyei. Mv baac mv nzunc nor, mv nzunc nor maaih sen njiec daaih. Yie zuqc heuc mbuo zoux miangh aqv. Mbuo zuqc heuc yie mbuo zoux baeqv. Naaiv yie mbuo heuc nauz mi'aqv. Yie naaiv gorngv dingc mi'aqv oc, yie naaiv. Gorngv dingc mi'aqv. Gorngv dingc mi'aqv. Ziex hnoi gorngv aengx gorngv dorngc nor maaih nor ga'naaiv buatc mi'aqv. Fai njiec, nyungc baac fai njiec naaiv. Gaengh haic niaa, la'hov nzueic niaa. Ih zanc deix naaiv zien nyanc fai lungh maaih zien nyanc? Mbuo nyei mv baac nzueic niaa. Mv baac meih husband niaa? Maa daaih. Ok. Mv dungx gorngv nzueic daic oc. Nzueic gau hnangv. Naaiv ninh mbuo, mv baac daaih camv daaih ziepc duqv maiv. Daaih naaiv la'hmz mbuo aapv daaih mbuo nyei wedding lomh mv baac yaac longx saah? Yie daaih bieqc YouTube, ok nyei. Yie daaih bieqc YouTube, ok nyei. Laengz zingh oc, thank you. Naaiv mbuo deix duqv gorngv daaih muangx haaix haaix bei, la'hmz buatc naaiv, mbuo yaac longx saah? Longx nyei oc. Longx nyei oc. Laengz zingh camv. Cuotv diuh nzung fai? Maiv haih oc. Haih oc. Yaac haih jiex oc. Ziouv, naaiv cen zuqc nzung fai ziouv? Ih zanc norm zoqc maaih nzung mv baac ganh cen aqv. Dauh hmuangx deix mangc cen. Ih zanc norm zoqc nyanc jienv nqaai nyei. Nyanc jienv nqaai hopv jienv mbie nyei. Hneiv aqv, ih hnoi naaiv mbuo nyei, mbuo mbenc hnaangx hnoi, yiem naaiv Sacramento, California, Jamaica bung naaiv. Dauh ziouv naaiv mbenc hnaangx naaiv ninh heuc Yunh Gueix naaiv, yie heuc Yunh Gueix. Dauh ziouv leiz-zioux mienh. Ninh zanc buv yie ziouv buv. A'hneiv nyei duqv daaih njoih ninh nyei son, ninh nyei dorn mbenc hnaangx, duqv zipv muangx bieqc yaac hneiv nyei. Mbuo mienh muoz-doic zungv baengh orn oc. Laengz zingh la'maah, mbuo lauh haic mv buangh doic aqv. Naaiv nduov, ong hnyouv. Việt Nam mv gaengh mingh laac, mingh lauh deix hnangv. Việt Nam mv gaengh mingh. Mangc jienv mbuo mbuo mienh aqv dangx nor. Yie heuc Yauc Fuqv. O, ok, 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 jangx duqv laac. Hnangv deix. Zoux haic loh. 86. Zeiz laac. Ninh jangx dorn naaiv heuc hnyouv? Heuc Ndiev. Mbuo zien nyei, mbuo juangc jienv nyei. Hello. Laaix maaih baengc, mienh doic maiv ziangh hoc buangh doic. O, laaix haiz mv buangh naaiv. Mv deix naaiv benx nyei maaih faix nyei nziex. Nyei maaih buoc faix. Naaiv dauh puix yongv baac ninh yietc dauh zoux video yiem mv douc lorz haiz mv buatc aqv oc. Longx dauh brother, longx saah? Lorz haiz mv buatc meih aqv. Daaih yiem ndiev Fairfield oc. Fairfield. Longx hnyouv duqv buangh, longx hnyouv. Haiz? O, naaiv meih maa. O, meih hnangv gorngv meih maa. Brother, brother. Cousin. Cousin. Hello. Longx hnyouv aqv, longx buatc lorz dauh naaiv. Naaiv daaih yietc zungv naaiv yiem Fairfield daaih oc. Yeah, yie mbuo yiem Oroville. Oroville. Fairfield gauh fatv deix. Nyungc dauh daaih youz yiem haaix daaih? Fairfield. Fairfield. O, lorz haiz mv buatc, lorz haiz mv buatc, lorz haiz mv buatc mienh muoz. Longx hnyouv duqv buangh. Duqv buatc naaiv. Gorngv wuov dauh meih maaih faix nor? Ninh maaih faix. Meih maaih faix. Gorngv meih dad ninh nyungc daaih. Ninh dad ninh ndortv meih Fuqv Yunh Guangv. Ninh dad Fuqv Yunh Guangv dauh. Oh, sorry to hear. Hello, Cindy oc. Zeiz zeiz. Lorz buatc Facebook. Lorz haiz mv buatc naaiv dorh. Yie longx saah? Naaiv dorh, naaiv sieqv. Hello, maaih ziex dauh sieqv. Ziex dauh. Wow, nzueic niaa, zoux sieqv. Hello, haih gorngv mienh waac nyei? Haih gorngv? Mv haiz, mv haiz. Naaiv mienh muoz aac, naaiv nduov, mbuo mienh sieqv oc, naaiv ninh maa dongh dauh naaiv. Naaiv ninh maa dongh dauh naaiv, sienx nziex nyei sister oc, younger sister. Laengz zingh oc, laengz zingh oc. La'haaix mv buatc maaih duqv yiem baac. Maaih duqv naaiv maaih sister oc, gorngv maaih buatc norm video nor. Hello, zanc aac. La'haaix mv buatc meih niaa. Dauh gorx youz niaa. Longx nyei. Yiem dauh gorx ni. Dauh gorx naaiv mbatc mbiauz mienh lorqc. Mbatc mbiauz? Weic taaih mienh aqv. Weic taaih maiv waac, weic taaih nyei waac. Doctor retire. Retire. Yie mv zuqc zoux gong yaac retire. Mbatc mbiauz kouv yaac zuqc baav aac. Brother, gorngv douc waac fai? Gorngv douc waac bun siang-mbuangz fai? Gorngv douc waac. Gorngv douc waac bun siang-mbuangz. Ih zanc gorngv jienv niaa, douc waac naaiv. Hnangv nor hnangv. Laengz zingh hnoi daauh norm wuov jaa yinh. 2 hnyangx nyei naaiv. 2 hnyangx jiex daaih. Ih hnoi mv dungx buang da'baengx aqv, buatc hungh zorqv cuotv wuov, buang da'baengx aqv, njien-youh nzengc. Haiz njien-youh camv aqv oc. Meih mv baac njien-youh mv zeiz? Maiv nyei gorngv la'zaaih. Ok, bun yauv longx nyei saah? Longx nyei, meih naaiv. Gorngv yiem la'hmz buatc aqv. Naaiv daaih naaiv maaih zeix baengc daaih mv haih duqv buangh doic oc. Ih hnoi laengz zingh nyei cing-jaa mbuo wuov gorngv mbuangz, mbuo se duqv daaih buangh yiem naaiv. Laengz zingh. Yie dorc ni, dorc gorngv deix waac fai? Mv haih gorngv. Gorngv waac. Laengz zingh duqv mbuo mienh camv ih hnoi. Laengz zingh cing-jaa mbuo duqv zipv muangx, duqv buangh mienh muoz doic camv. Mv haih gorngv, gorngv nzengc mbuo naaiv. Laengz zingh dorc. Baengh orn hnoi mienh muoz, ih hnoi naaiv yie zungv aengx duqv daaih weic buangh yiem naaiv Yunh Gueix nyei dorn, Kaeqv Gueix nyei cing-jaa yinh naaiv oc. Ih hnoi naaiv se ninh mbuo nyei kuv hnoi kuv ziangh hoc mbenc donx hnaangx, ziux duqv yietc zungv kaeqv mienh cing-jaa mienh camv nyei. Dangh mbuo yietc zungv daaih mangc ninh mbuo, wuov mienh gorngv waac lo haaix, cenv nzung lo haaix oc. Laengz zingh oc. Nzung hnangv naaiv. Naaiv, naaiv yie heuc dongh naaiv mienh muoz aac, heuc ninh gorngv deix waac aqv. Baengh orn nyei mienh longx yietc zungv zuangx zien loqc ceqv. Hnamv daaih meih mbuo dauh dauh yaac se wangc siangx, baengh orn nyei mienh longx nyei. Gorngv deix waac fai? Naaiv video. Okay, come on. Let's get the music going. Mbuo nduov, cong mbuo nduov, nziaauc liuz lauh deix duqv 2 hnyangx aqv. Nduov yaac hnamv jienv nziex haih bun nduov nzaic zingh nziaamv liouh lunc, haih duqv dauh baav cing-jaa mbuo daaih. Nduov caux yie mbuo nduov zoux cing-jaa, zuov yaac nduov weic laaix baengc zingh jauv nyic daaih yaac nduov cing-jaa mbuo zoux ga'sou yaac mv duqv orqc. Mbuo baac se daaih nduov dih hnoi mbuo da'maanc aengx buangh. Laengz zingh cing-jaa ong mbuo yietc zuangx nduov, cing-jaa die mbuo, cing-jaa maa mbuo yietc zungv duqv haiz fienx duqv buatc gorngv gu'nguaaz bun taux naaiv dorng jaa, jaa mbuo gorngv maiv duqv mba'nziu bun yie mbuo daaih. Ih hnoi nduov yie mbuo dorh taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung daaih, se gorngv zoux sung ninh mbuo i hmuangv dorng jaa puix seix nyei jauv, nduov bun mbuo nduov yaac duqv buatc duqv laengz. Yie mbuo nzuonx mingh caux mbuo yietc zungv laangz zaangc nyei muoz-doic maiv haih duqv nanv buoz, weic laaix jauv go daaih ndamv muoz ndamv seix aengx zuqc nzuonx, mv baac yie mbuo hnyouv nduov hnangv wuom nor ndaauv oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv, gorngv bun mbuo samv nui nyei muoz-doic yietc zungv dauh dauh nduov duqv hiuv duqv haiz. ziepc nyeic fingx aqv oc. Naamh naaic jouh nyouh jaax lorh zingh ziangh oc, sorng oc, sorng nyanc 360 fingx aqv oc. Gorqv zeiz gouv naaic nyinh gitv puix oc, jouh. Cetv naaic miuc liemh aac, binc zeiv gorqv yiem diuh lorh, zoih lorz daaih naaic ziux Meiv Guoqv lorh, ziux fiuv hoc weic korv mengh aac, ziouv yunh gueiv oc, leiz fingx faam naaic linh binc zeiv oc, cai oc. Ceix dorh ceix naaic, faah naaic mueiz jiem ninh daaih leiz fuqv wuic lorh, taux liuz zeiz weic naaic huon yienh hei lorh, ziux fu-cai weic nyei nyienc aac, juov nyienc nyei fangx lorh, nziex duqv cingx aac, jaa nzoih gamh lorh, huon. Juiz nyei naaic mungv taux samv nyei deix lorh, liaauc wuov zeiz ziouc lorz dingc mbuo hiuv lorh, cien nor. Cing-jaa binc zeiv wuonh mengh nyei dangx lorh, zeiz fingx zeiv ceng aac zouv binc zeiv oc, cai oc. yie nyei. Weic naaiv ziouc naaiv dingc gorngv zeiz lorqc daaih oc. Mbuo jouv cing-jaa naaic i dorh nyei, yie lorqc baac hnyouv jaa naaic daaih, yie guoqv lorqc guoqv. Cen naaic, jiem nyienv naaic, haengh daaih naaic, fangx mbienv nyei jaax lorqc, fungx jaax zeiv naaic, yangh gitv puix oc, yunh oc. Ziepc zongx zingh ei naaic, cien ceqv nyei ei lorqc, yietc liuz guaan fiem yaac mv bung oc, yoc. Torv duqv weic naamh kuaax naaic fu'jueiv zaih oc, torv duqv lorqc nyouv naaic kuaax njang-laangc oc, yangh oc. Zuangx cien weic mbuox ceix naaic nzoih hoc jaax oc. Cien se yiem yuonh juov fiou nyei dingc oc, tin bun nyei liangx oc, jiv ziangx oc, jiu tin zaangc oc, cietv fingx mbienv nyunc nyei qouv oc, hlaaix lorz nyouc suiv ndiev lorz mbienv luangc oc, yoc. Cen oc, cen aac, liouh faam maaz corc gouv aac, zeiv liemh nyei dingc oc, suiv bouc lorz daaih lorz zunc, zeiv liemh oc, nzaeng oc. Zinh nyanc waaic zorc laaix hov nyanc nyei tingx oc, zinh lorz nyanc koiv louz lorz hov nyanc oc, haengh oc. Faix jauv kuv huonh aac buangh ginv nyei ziouv oc, orn loz jaa fiouv sai oc, benx nyanc oc, luonx oc. Zaangc dorh weic jouh jienv yaac duqv nyei zeiv oc, doh nyuonh aac, zuangx zoux lorz yaac nqoi loz kuaax oc. Torv duqv naamh kuaax deix cong-mengh nzaangc oc, torv duqv nyuonh kuaax lienh liz oc, zaangc oc. Liangx yunh puix ziangx aac, nyienx seix nyei louc dorngx aac, jaa puix sai oc, maiv morngx horc oc nor. Hiaauv hlauv buoqc mauv aac, en zingh louc gong daaih taux naaiv dauh aac, zeiv buonc oc, nzoih oc. Sienh huaanh gitv guoqv ziangh liemh zoux louc goiv loz kuaax gitv zaaiv oc, maiv mienh winh oc, dorngx oc. Weic sai puix yunh aac, zeiz benx fuc nyei gueix oc, buangh aac korv kaux zeiv oc, maiv puix donx loz yunh oc. Cuotv muonc waaic binc ginv aac, njien-youh louc lorz zoih naaic winh cuotv nyiex lorz yaac buangh oc, nzaaux. Dorngh jaa naaiv puix yunh aac, zeiz benx guei nyei se oc, fuc guei yongh naaic waac wuonv maanc oc, ninh oc. Buangh ginv nyei ziouv oc, daaih la'hengh daaih wangc oc, duqv baengh oc, nor. Yinh zorng aac, hinc hngongx aac, zeiz duqv tingx aac, ei oc, daaih lorz jaax caux siouv oc, jangx nziex oc, weic lorz. cen oc. Cen naaic, dongh corc weic fuqv hei naaic zeiz maaih nyei gouv oc. Zeiz oc, ziangx gueiv laaix lorz maiv gapv ziangx oc, cien oc. Ndoqv hinv weic dangh sieqv naaic yaac ziangx zoux oc, oix oc ndaauv nyei dorh lorz maiv cingx duqv naaiv oc, yunc oc. Cen, cen naaic, Tin-Bung naaic weic zuqc kuv yonc buonc naaiv, weic zuqc maaih naaic yunc cingx gapv lorz, huonh oc. Jiem nyanc gapv ziangx cingx zeiv nyei fuqv, tin-oc bungx deix hiuv lorz benx ziangx oc, zorngx oc. Cen oc, cen naaic, muic-mienh weic fungx cie naaic cingx suiv nyei gaax maah oc, ziepc zeiv lorz weic duqv naaic yunc geuh ziouv oc, luangc oc. Tin-zaangc weic cietv fingx maaih yietv doic oc, haengh naaic youc suiv mingh naaiv lorz weic juangc zuqc naaiv oc, nzaeng oc. Cen oc, cen naaic, liangx yunc naaic, orn jaax dunh yunh nzaangc, cin oc ziangx daaih doix lorz weic maanc zingh oc, ninh nor orn jaax yaac ziangx yaac ginv nyei zaaiv oc, ziouc houv nqoi naaic kuaaiv ginv zaaiv lorz mienh ninh oc, duangc oc. Cen oc, cen naaic, jiem nyanc weic nyei nyanc naaic ziangx zorng doix oc, hnangv oc ndaangc nzenc zoux lorz weic maanc zingh naaiv oc, ninh nor dongh koiv weic wuonx jiex maaih daaih cei nyei oc, faix koiv lorz weic wuonx naaic laangz mienh oc, jiex oc. Cen oc, cen naaic, daaih yiem weic cai nyei aqv, puix yaac lorz, youc nzie jaax youc naaic meix taux daauh ndaauh duqv weic nyei nzaangc aqv, puix weic zeiv mienh zeiv doh naaic yunh zeiv buonc oc. cen oc, cen naaic, torv duqv weic naamh kuaax naaic fu'jueiv zaih oc, torv duqv loh wuov nyouv naaic kuaax njang-laangc aqv oc, yangh oc. Zuangx cien weic luoqc ceix naaic nzoih houc jaax oc, siou wuonh meih doic naaic daaux i bung oc, huaang oc. Zeiz mueiz louh zeiz nyanc oc, maanc oc. Zeiz dingc aqv, gouv nyinh aqv, zunc tin yaac ndie lorqc. Maanc aqv, maanc nzipc gouv lorqc, puix huaanc oc, in oc. Cen oc, cen aqv, naamh nyanc weic ninh dorngh aqv, cingx ging aqv, nzuonx aqv oc, seng dengh zeiv hiaangx aqv louh, nzipc zouv lorqc, douc nyouv zaaix weic ninh dorngh yunh jiuv nyei hinc oc, caux juov lorqc zaangc aqv jiuv orn weic lorqc, mbaih oc. Cen oc, cen aqv, bienh gauh iu fun aqv, ziemx nyei fingx aqv oc, naamh naaic jouh nyouv jaax lorqc, weic zingh ziangh oc, sorng oc, zorngc nyanc 360 fingx aqv oc, gorqv zeiz gouv naaic nyinh gitv buix oc, jouh. Cen oc, cen aqv, miuc liemh aqv, binc zeiv gorqv yiem diuh lorqc, zoih lorz daaih naaic ziux Meiv Guoqv lorqc, ziouc fiuv hoc weic korv mengh aqv, ziouc yunh gueiv oc, leiz fingx faam naaic linh binc zeiv oc, cai oc. Cen oc, cen aqv, kuaaiv naamh weic jiem ninh daaih leiz fuix lorqc, taux liuz zeiz weic naaic huonh njien heiv lorqc, ziux fouv cai weic nyei nyanc aqv, juov nyanc nyei fangx aqv lorqc, nziex duqv cingx aqv, jaax nzoih gamh aqv lorqc, huonh. Cen aqv, weic laaix baengc zingh aqv, zeiz mienv tin ndiev louh, gaeqv zuqc ziouc naaiv dingh louh meih o, tongx jiemh nyei naaiv laangh yinh naaiv juiv nyinh nyei nzuonx naaiv o, mbuo jouv cingx aac jaa nzoih hiuv loh beu cen o, cen naaiv juiv nyinh naaiv mungv taux samv nuov nyei deix loh liaauc, guoqv zeiz ziouc lorz dingc mbuo hiuv loh cien nor. Cing-jaa binc zeiv wuonh maengh nyei dangx loh, zeiv fingx zeiv ceng naaic zouv binc zeiv o, cai o. Cen o, cen naaic, cin-bienv fangx daaih naaic yaac jiex nyei ei loh, weic laaix ziouc naaic dingc gorqv zeiz loh daaih oc. Mbuo jouv cing-jaa naaic i dorh nyei yie loh, kuaaiv nyouv jaa naaic daaih win guoqv loh gox. Cen naaic nyei daaih wei mbuo jouv nauv miangh nyei doic loh, nziex doic nauv naaic nyienz yietc zuangx o, cien nor. I duqv wei dorh nzauc naaic hlaaix bin nyei louh loh, kuaaiv nyouv zeiv fiou lorh yunh orn lorqc loh fiem oc. Cen o, cen naaic, juangc winh wei in hiong aac horc nor, ei o, laanh zeiv ginv laanh hnangv juangc loh nyaangc. Binv mbuo cing-jaa naaic zuangx cien ceix loh, i duqv kuonx naaic fiev maah hlaaix louh loh jiuv. Cen o, cen naaic, ziouc yienh wei leih go yaac juangc nyei guoqv loh, fiem ei zeiv yaac naaic leih yietc zuangx o, cien nor. Faam daaih wei laengz zingh aac zuangx cien ceix loh, cingx aac jaax zoih lorz wei maiv ziuh o, cien nor. Cen o, cen naaic, jiem nyei naaic haengh daaih naaic fangx mbienv nyei jaax lorqc, fungx jaax zeiv naaic yangh gitv puix oc, yunh oc. Ziepc zongx zingh ei naaic cien ceqv nyei ei lorqc, yietc liuz guaan fiem yaac mv bungx oc, heuc. Cen oc, cen aac, fei daaih weic laengz zingh aac, pongx youh nyei doix lorqc, juangc naaic hiaangx aac, gorqv nquenx lorqc, zuangx cien oc, zoux jiem nyienv weic kuaaiv naamh naaic weic huon nyienv oc, laengz naaic zingh cien ceqv lorqc, jangx nziec oc, weic bin mbuo zuangx cien aac, i hmuangx louc lorqc, nzoih maanc fei naaic laangc aac, i bungx oc, hmuangx daaih weic buangh jouh zuangx cien ceqv oc, laangc aac, in nzaanx liuz weic maanc wuic oc, win cen oc, cen aac, daaih yaac taux yinh aac, nzuonx taux oc lorqc, cingx aac, yunh nziex goiv weic mouz nziex oc, sienx dorh zinh jaax giuc naaic daaih yuangv nyei houx lorqc, nzuonx oc, zornc naaic daaih maanc ndaamv oc, gueix douc waac weic ziex nyanc naaic ninh loz biuv lorqc, douc leiz mouz naaic wuonx douc yaac oc, nzoih douc duqv yie naaic nginh naaic dorngx maanc jouv lorqc, kaux mongc zuangx aac, cien aac, zeiz nzaqv lorqc, nzoih oc, cen oc, cen aac, haih jouh zien nginh aac, nzoih guaav nyei douc lorqc, haih jouh jaa naaic nginh mbeux suiv lorqc, tuix douc ei ziex nyanc aac, tim yietv nyei jouv lorqc, buangh gitv sienh aac, huon aac, gitv puix oc, yunh tin-daqv weic fu-saeng yangh doz nyei nyienv aav lorqc, nyei nyienv puix se weic hnangv tin oc, fin taaih yiem aac, gitv puix taaih yangh nyei nyunc aav, hnangv naaic ndaangc nzenc zoux weic maanc cin oc, ciouv Torv naamh torv nyauv mienh winh noic lorh, fu'jueiv jaa naaic hauz juov maanc lorh, ciouv cingx yunh liuz lorh, buangh gitv nyei naaiv nyienx yietc seix oc, loz orn oc.